tausanga lua fese fulu male lua na faafoeina i le Promise Keepers mo le taimi mua se polkalame le ngana sa mo whaingoina o le tamatane Malosi na matua mo le mawina lona o ngā male tāua tele. Feiro iatu i le suafa manu malolo tātou ali o Yesu Keriso o ia o le tamatani. Amen. O Yesu Keriso o ia o le tamatani. O ia na toi la langa ina lo tātou maua lalo ma le tūlanga vai le tātou iai. Ina o ia manu malo mai le tūnga mau ma le oti. E na o le tamatani ma whaina ia whaia le mele na. Le mai sau pati vi ia Yesu Keriso o ia o le tamatani Malosi. Fa mai le tala ta vita mana na mavaenga ya Solomona o lesi tamatane. Mai le tala ta vita o le auoti o le awalu le ala o le lolanyuma. Ya e Faamalua. Ma e loa fai o se kamakangi. Ale ma fai tangata na talia le atua i lona loto. Ma faa mua le atua i mea umana te fai. Ma ia fesili i le atua i mea umana te fai. E le mawhaina suia le tangata. O le au fo i ro ainga o se tamatane ua whaafowina. Ma le mautino le lei o se tane ma se Tama o la wha le tua. O tumu fo i au le lofa ma le loto te le mai le tua. E teita ina ai o uso i le lofa o Keriso. O so mea mātango whi te le ia tiau. Le maita wina o se nau ta inga lo loto tamatane le ia whaidi suinga i longa mo la tuolanga. Se mere le ia sidi atu. Gami kiol makong. Benga nga le ngo ku Malosi ya malole au. Wala ka kala ngo anga fi. E au wala au faino. Kero lo ai ko lo ki ko ila. Kero lo. Lo au sa wala kamo lo vela nga wila. Next minute. Ko mai ka. O le o mga so me o Rossi ko lo. For vertebrae lo kingo a ko mo kwalanga o mai ko sila mai. Mele alang fa peo vi mo kwalanga. Ya a ole. Le me Malosi o le kakalo. Lenga fa mai fo mai ka o le mfaingo ko savat. A o le kakalo lava le me sa ya ke. E peo ko sila mai. Ngeu felo. Al me siri na taua. Ia usta ile atua lau mautau ave o se meo kia nui mala wala va e kalesia. Me mua ia matau ile atua. Ai le matau ile atua. E ke le usi skai fo ila ile akua. No no winga la. A fai o vala au ile atua. O le tamatane Malosi. Ta tipi solo ilalo mea tuai. Ai whaasanga ile atua. Le tele o mea fowia la a utu fi ai o ile atua. O le whaala vilaive o tātou. O mea an whaale tonu o lewa na tua nai. Alae whai matoi la langa mai a ilunga. Toi wha manatu mai. Se kia ia ngā la pisi. Na matua whaanga e tia ina te maloloa. I ono lea ua iloa nei e silta manoa. E silta mtane Malosi. Ua whaalok te leina fo ila tu ina ia la sias tūlanga e sili atu ona lelei. Mātango whi te lele whaalongolongo atu i tāmatane o talanoa i upu whaauina. Pei o na wholofola ina i le mawhutanga. Ia mai lātou na whanau fo wina. Luas fu whātau sa. Na whau mai a ole kua e o mai a yasam. He's still molding me. O a ua tangata o fia i le atua. Pi ia i le atua nei tai au. Peo sa mori maulea. Ina ua vea uma tangata o le tamatane Malosi. Li ia le li. O te whaaftaia le li i tu ina tu le nei avanoa i tamatane Samoa. Nei a whaalonga i le upu e au noa ma le fefe. Ta lofa lava i le paia mawalunga i le au whai ngā ruanga le tua. I so o se whata whai taulanga ai mai se fo i le paia lasi i maunga iti e o atu i maunga te tele. O au o Tavale Matai'a, ma o te fia tele val a wina so o se tamatane Samoa ina ia awai i le nei lua i konfenlisi a le Promise Keepers i le ngangana Samoa i au kilani. O whawaina le nei konfenlisi i le upu o le tua. Ina ia tina e le tupa o lii o ni tamatane Malosi i le tu whaale nganga, whaale ainga
e kalesia ai mai se o ngā luenga. O lea e wala o tuai I le nganga whaaloalo I susunga I whaafeangainga a li I matula fale le Malosi o le nuu so o se tamatane Samoa. Susu mai, maliu mai I le Promise Keepers ngangana Samoa. Tato wheloa I le aso wha moimoina.